Oración para todos los días. Acordémonos de que estamos en la santa presencia de Dios y adoremos su santo nombre. Benignísimo Dios de infinita caridad, que nos has amado tanto y que nos diste en tu Hijo la mejor prenda de tu amor, para que, hecho hombre en las entrañas de una virgen, naciese en un pesebre para nuestra salud y remedio. Yo, en nombre de todos los mortales, te doy infinitas gracias por tan soberano beneficio. En retorno de él, te ofrecemos, Señor, el esfuerzo sincero para hacer de este mundo tuyo y nuestro un mundo más justo, más fiel al gran mandamiento de amarnos como hermanos. Concédenos, Señor, tu ayuda para poderlo realizar. Te pedimos que esta Navidad, fiesta de paz, alegría, sea para nuestra familia y nuestras comunidades lasallistas un estímulo, a fin de que busquemos más y más los caminos de la verdad, la justicia, el amor y la paz, unidos a San Juan Bautista de la Salle y a Nuestra Señora de las Estrellas, iniciemos esta novena en torno a nuestro pesebre. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Día 1 del Evangelio según San Juan. Ustedes no me eligieron a mí. He sido yo quien los eligió a ustedes y los preparé para que vayan y den fruto. Y ese fruto permanezca. Así es como el Padre les concederá todo lo que pidan en mi nombre. Palabra del Señor. Gloria a ti, Señor Jesús. Consideración del día. Vamos a afianzar nuestros valores de modo que la Navidad sea lo que debe ser, una fiesta dedicada a la reconciliación, dedicada al perdón generoso y comprensivo que aprenderemos de un Dios compasivo. Con el perdón podemos reconciliarnos con Dios, con nuestra familia y con nuestros cercanos, y andar en una vida nueva. Vivir la Navidad es dejar de lado los agravios si alguien nos ha ofendido, y es pedir perdón si hemos maltratado a los demás. Así, del perdón nace la armonía y construimos esa paz que los ángeles anuncian en Belén. Paz en la tierra a los hombres que aman al Señor y se aman entre sí. Los seres humanos podemos hacernos daño con el odio o podemos ser felices en un amor que reconcilia. Y esa buena misión es para cada uno de nosotros ser agentes de reconciliación y no de discordia. Ser instrumento de paz y sembradores de fraternidad. Preguntémonos, ¿quiénes son las personas con las que puedo reconciliarme en este tiempo para estar en paz conmigo, con el otro y con Dios Padre? Dulce Jesús mío, mi niño adorado, ven a nuestras almas, ven no tardes tanto. Oh sapiencia suma del Dios soberano, que a nivel de un niño te hayas rebajado. Oh divino infante, ven para enseñarnos la prudencia que hace verdaderos sabios. Dulce Jesús mío, mi niño adorado, ven a nuestras almas, ven no tardes tanto, ven no tardes tanto.
Adonai potente, que a Moisés hablando de Israel al pueblo diste los mandatos: ah, ven prontamente para rescatarnos, y que un niño débil muestre fuerte brazo. Oh raíz sagrada de José, que en lo alto presenta al orbe tu fragante nardo, dulcísimo niño que ha sido llamado lirio de los valles, bella flor del campo. Dulce Jesús mío, mi niño adorado, ven a nuestras almas, ven no tardes tanto, ven no tardes tanto. David, que abre al desterrado las cerradas puertas del regio palacio. Sácanos, oh niño, con tu blanca mano de la cárcel triste que labró el pecado. Oh lumbre de oriente, sol de eternos rayos, que entre las tinieblas tu esplendor veamos. Niño tan precioso, dicha del cristiano, luzca la sonrisa de tus dulces labios. Espejo sin mancha, santo de los santos, sin igual, imagen del Dios soberano. Borra nuestras culpas, salva al desterrado, y en forma de niño, da al mísero amparo. Rey de las naciones, Emanuel preclaro, de Israel anhelo, pastor del rebaño, niño que apacientas con suave callado, ya la oveja arisca, ya el cordero manso. Ábranse los cielos y llueva de lo alto, bien hecho rocío como riego santo. Ven hermoso niño, ven Dios humanado, luce Dios estrella, brota flor del campo. Ven que ya María previene sus brazos, los un niño vean en tiempo cercano. Ven que ya José, con anhelo sacro, se dispone a hacerse de tu amor sagrario.
Del débil auxilio, del doliente amparo, consuelo del triste, luz del desterrado, vida de mi vida, mi dueño adorado, mi constante amigo, mi divino hermano. Ven ante mis ojos de ti enamorados, besa ya tus plantas, besa ya tus manos. Prosternado en tierra, te tiendo los brazos y aún más que mis frases, te dice mi llanto. Dulce Jesús mío, mi niño adorado, ven a nuestras almas, ven no tardes tanto, ven no tardes tanto. Ven Salvador nuestro por quien suspiramos. Ven a nuestras almas, ven no tardes tanto. Oración a la Santísima Virgen María. Soberana María, que por tus grandes virtudes y especialmente por tu humildad, mereciste que todo un Dios te escogiera para madre suya. Te pedimos por todas nuestras familias lasallistas. Haz que cada hogar de nuestra patria y del mundo sea fuente de comprensión, de ternura y de verdadera vida familiar. Que estas fiestas de Navidad, que nos unen alrededor del pesebre donde nació tu Hijo, nos unan también en amor y la fraternidad. Que nos hagan olvidar las ofensas y nos den sencillez para reconocer los errores que hayamos cometido. Madre de Dios y Madre nuestra, intercede por nosotros. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Oración a San José. Santísimo San José, esposo de María y padre adoptivo del Señor, tú fuiste escogido para hacer las veces de padre en el hogar de Nazaret. Ayuda a los padres de familia, que ellos sean siempre en su hogar imagen del Padre Celestial, a ejemplo tuyo. Que cumplan cabalmente la gran responsabilidad de educar y formar a sus hijos, entregándoles con un esfuerzo continuo lo mejor de sí mismos. Ayuda también a los hijos a entender y apreciar el abnegado esfuerzo de sus padres. San José, modelo de esposo y padre, intercede por nosotros. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Y hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos de todo mal. Amén. Oración al Niño Jesús. Señor, Navidad es el recuerdo de tu nacimiento entre nosotros. Es la presencia de tu amor en nuestra familia y en nuestra sociedad. Navidad es certeza de que el Dios del cielo y de la tierra es nuestro Padre, que tu divino niño eres nuestro hermano. Que este encuentro junto a tu pesebre nos aumenta la fe en tu bondad, nos comprometa a vivir verdaderamente como hermanos y hermanas, nos dé valor para dejar de lado el odio
sembrar la justicia y la paz. Oh divino niño, enseñamos a comprender que donde hay amor y justicia, allí estás tú y allí también es Navidad. Porque todos hacemos parte de ese milagro. Amén. Oración pidiendo la intercesión de San Juan Bautista de la Salle. Oh Dios, que para formar a los niños pobres en la vida cristiana y para afianzar la juventud en el camino de la verdad, elegiste a San Juan Bautista de la Salle, y en torno a él surgió en tu iglesia una nueva congregación religiosa. Concédenos por tu intercesión y ejemplo buscar tu gloria en la salvación de las almas, para que podamos participar de tu recompensa en el cielo. Amén. San Juan Bautista de la Salle ruega por nosotros.